train, please mind the gap between the train and the platform edge. Y tren nesaf i gyrraedd platform 2 bydd y gwasanaeth 4 munud wedi deudeg o'r gloch Great Western Railway i Gaerdydd Canolog. Yn galw am Gaerdydd Canolog yn unig. Mae adran dosbarth cyntaf ar gael i'r cefn y tren. Platform 2.